Қайырлы кеш, достар. Мен биыл университетті тамамладым, диплом алдым. 4 жыл оқыдым, кіші болам деп, тарихшы болдым. Атайым менен әсейін бигерәк қуанды, улыма жоғары білім берділер деп, мен дипломынан үйге қайттым да холодильник астына тықтым. Қазір холодильник келгенмей. Достар, ысында айтканда, мен оқып өткәсті һөнәр бойынша эшләй башланым, таксист историк болып. Білуірсе, таксисттар бітәлі, тіләһенінде историялар һөйләйдер. Шуңа күрә бер төн китеп барайным заказ бойынша мені ментар тоқтатты, тегенһенә бәйләнәләр, бынһенә бәйләнәләр. Һөҙөмтәлә мин әләнимә урлаған егеткә оҡшаған булдым һәм мине РУВД-ға киттеләр. Имеш базаны ҡарайбыҙ ҙа ебәрәбеҙ. Барҙыҡ РУВД-ға, минең база эшләмәй. Мине фәхишәләр янына ябып ҡуйҙылар. Был фәхишәләр минән көлә башланылар. Ҡайғырма, хәҙер һиңә буштай фотосессия була тиҙәр. Әйтәм, кәрәкмәй миңә буштай фотосессия, мине Айгүзәл дә төшөрә ала. Достар, мен бер ай эшләгәндән һуң аңланым, шул бөтөнләй минеке түгел, шуңа күрә мин магистратурага укырга кердем. Юк, тарихсыга түгел. Мин бәләкәй саҡтан милиционер булырға теләгәйнем, белеүсе хәҙер улар юк. Йәш саҡта мин конди фабрикаһында эшләргә теләгәйнем, белеүсе хәҙер ул да юк. Һәм бер вариант ҡалмағас, мин Башҡортостан Республикаһының президенты булырға ингәйнем. Белеүсе хәҙер башлыҡ. Достар, бәлки берәй-кемгә эше оҡшамайҙыр. Әйтегеҙ, мин ул эшкә хыялланырмын. Эшләмәҫегеҙ. Беләгеҙме, бәләкәй саҡта бөтә ата-әсәйҙәр балаларын Человек-паук, Бэтмен булып кейендерә торғайнылар. Ә минең ата-әсәйем мине Бәшмәк Мухаммор булып кейендерҙе. Эйе, ысын. Минең шул ваҡытта чуть психикам шартлай яҙҙы. 2-нче йылға бөтәһе Зорро булып кейенделәр. Мине тағы ла Бәшмәк Мухаммор булып кейендерҙеләр. 3-нче йылға шундай уҡ хәл. 4-нче йылға мин костюмда бардым. Рәмил, миңә килделәр дә, Рәмил, һин нимә костюмда килдең тиҙәр. Мәйтәм, мин костюмда килмәнем. Мин Бонд, Джеймс Бонд. Шул кистә 2 генә Джеймс Бонд булды. Ул директор һәм мин. Бала саҡ тураһында әйтеп киткәс, бер уй исемә килде. Минең апайым рус егетенә кейәүгә сыҡты. Һәм еҙнәм ул сиркәүгә йөрөй, дингә ышана, һәм балаһын суҡындырған. Һәм хәҙер инде 2 йәшлек бала ашар алдынан суҡына. Апайым мусулман булараҡ балаһын әппәр итергә өйрәткән. Хәҙер күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, бала ашар алдынан суҡына, ашағандан һуң әппәр итә. Минең уйлайымса, бұл дөрөҫ түгел, сөнки күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, мосолман егет, достары менән тәбиғәткә сыҡҡандар, шашлык эстәйҙәр, шашлык сусҡанан ғына. Ниндәй шашлык? Сусҡанан. Ярай, бисмиллахир-рахманир-рахим. Йәки менә яһүд залда интерьерҙы үҙгәртергә ине. Әйҙә, Гитлерҙың фотоһын ҡуям. Аңламанығыҙмы? Минең уйлауымса, төрлө милләтле никах ул дөрөҫ түгел. Мәсәлән, атаһы урыс булһа, әсәһе башҡорт булһа, ҡыҙҙары Сизали Иванова буламы? Йәки бына тағын ҡыҙҙар урыс егеттәренә кейәүгә сыҡһа, икеле фамилия эшләтәләр. Мәсәлән, Нурия Исхакова, Сидорова. Ниндәй белен, һин Сидорова? Нәмәкә башҡорт егетен табай алманыңмы ни әллә? Башҡорт егеттәре шәп фамилия менән һәләк күп. Достар, өйләнеү тураһында һөйләшеп алайыҡ, ни өсөн? Сөнки һуңғы ваҡытта дуҫтарым, туғандарым, хатта бергә йөрөгән ҡыҙым да һорай башланы минән, Рәмил ҡасан өйләнәң тип. Мин күп туйҙарҙа булдым, Фидандыҡында, Ринат менән Айгөлдөкөндә. Бына элекке минең дуҫым өйләнде, беҙ уның менән мәж булып туйға әҙерләндек. Беҙ Рәханаға барғайныҡ, мин сәс алыу сапайға әйтәм. Зинһар өсөн минең дуҫыма матур стрижка эшләгеҙ әле тим. Ҡайсан туй тый, мәйтәм иртәгә, ему ничего не поможет ты. Такыр итеп башын алды ла,
шул вакытта дусымның йөзен күрһәгез ине, оның бөтә гомере күз алдында үтеп киткәндәй булды. Так, белүгезчә, туй беткәч, кияү егет менән киленгә һүз кушалар, улар рәхмәт сүзләрен әйтәләр, һәм бөтә туйларда булганда кияү егетләр елай башлай. Юк, килен түгел, ысынлап, кияү егетләр елай башлай. Ахыры туй бетүгә аңлай башлайлар, нинди хата эшләгәннәр. Һәм һәр шундый туйда бер бабай бар, шулай закачка киләләр. Устым, туй күлдәге ерен куяле. Яме, устыдай, яме. Һәм шулай 6-7 тапкыр кичәсендә. Туйда йола бар, кыз егет букеттан ыргыта, бөтә әхирәтләре, кызлар, көтәләр ошо моментты, кайсы беренең бу бердән-бер өмет кияүгә сыгырга. Элек хатта 35 яшьлек апай турып бастыла, 2 балаһы менән бала не була ти. Минең яратканым китеп бара иде, мен ага әйттем, хәзер барһам, мин хәзер кайтып китәм дип. Ярай, Аллага шөкер тотманы. Әмма нисек белмәйм, мин егет кияү ыргыткан повязканы тоттым. Кызыма карагайным, ул миңа әйтә, Рәмил, һин нимә, алъетма әле йөрәүләргә ышанырга ти. Мине тынысландырдылар, ага әйтеп куйды. Алтыным, минең никахка күлдәгем яшелме, әллә зәңгәр буламы ти. Һуңгы вакытта мода китте, бөтәһе айык туйдар үткәрәләр, минең кызым да шулай үткәрергә уйлай. Әмма ләкин минең уйлавымча, туйда алкогольды тыйһаң не выгодно буласа. Шуңа күрә мин берәй дусыма кушасакмын, касырып кына алкогольды һатырга. Ни өчен? Чөнки туй үзенең хакын сыгарга тиеш. Ә бу стендапчыларга, КВНчыларга алмаһаң, улар теләһә нинди эсергә сәбәп табалар. Мәсәлән, дусым кайтты, байрам булды, эстеләр, ысында дусым эшенә генә барып килгән. Ярай, яратыгыз, өйләнмәгез, эсмәгез, зур рәхмәт булды.